Ndiyanibulisa ngegama elinamandla likaYesu. Phambi kokuba sabelane ngeendaba ezilungileyo, singathoba intloko ngomthandazo. Bawo wethu osemazulwini, wena omfezeko egqibeleleyo, sizithoba phambi kobuso bakho. Ungenelela kulo msebenzi wokushunyelwa kweendaba ezilungileyo, akho nto iyawucaca. Sivula ibala solfefe, imikhala mayibe kuwe. Qhobosha ingcinga neengcamango zethu nolwimi lwentshumayelo, ize Thixo wam othandekayo iphuhle injongo yokusidibanisa siphulaphula ilizwi lakho. Ezi zinto ndizicela ngoYesu, amen. As an ambassador of Christ, you must know your duty and do it. Indima esisitshixo sifumana kwincwadi kaYohane, isahluko seseshumi, indima yama-41. Bhayibhile yam endiyifundayo ihambisa yenjenje. Kweza kuye baba baninzi, bathi uYohane okunene akenzanga namnye umqondiso, kodwa ke zonke izinto awazithethayo uYohane ngaye lo zinene. Bathi abaninzi bakholwa kuye khona apho. Nkosi mayisikele ukufundwa kwelizwi layo ngoku ade abuye uYesu, amen. Kumadoda akhe asifunqula isidima segospile, uYohane ngomnye wamadoda atshotshentla ukufunqula umsebenzi kaYesu Kristu, ukutsalela abantu kuYesu. Kangangoba lo mfo ukuzalwa kwakhe kwakhatshwa yimimangaliso, kubuyise nonina babesebegqithile kumgangatho wokuba bangafumana umntana. Uphuma lo mntana kwikhaya labazali abasebenzela inkonzo nabathembekileyo. Uyise wayengumbingeleli omkhulu. Uthi esetempileni uZekariya kwagaleleka ugqogqoludu, ufafo lumadolo, indoda eqhela uma phambi koThixo, uGabriel ngokwakhe, ikherobi, into yamaphiko 6. Yagaleleka le nto iphethe imiyalezo yasezulwini, kuba imiyalezo yasezulwini ayihambi ngeeselfowuni kuba zislow kakhulu. Ingelosi ipaleka ngaphezulu kokucofa iqhosha ithumela imeseji efowunini. Yagaleleka ingilosi. Uthe lapho uZekariya, njengoko i-itinerary yakhe ibisithi ngoku ngumfundisi uZekariya ozawube esetempileni esenza umsebenzi, wathi lapha etempileni weva okokuba bukhona ubukho obungcwele apha, kanti nguGabriel. Wathetha naye okokuba uza kufumana umntwana ogama azamthi igama elinguYohane. Kwathi kuba imeko awayesele kuyo selekhulile yabangela uba athandabuze uZekariya uba le nto iyakwenzeka. Wathi ndakuyikholelwa njani le nto, iyakwenzeka njani le nto? Wathandabuza. Wathi uGabriel, ngenxa yokuba ndithi ndiphuma phambi koThixo uyithandabuza into endiyithethayo, umqondiso endiza kunika wona awuzukwazi ukuthetha ade lo mntana azalwe. Wahlala uZekariya engakwazi uthetha for 9 months. Ngeli xesha angakwazi uthetha,
uElizabeth inkosikazi yakhe ikhulelwe. Uthe akuzalwa uYohane, ewe lakhululeka lacombuluka ulwimi lakhe, waqala wakwazi uthetha, wamthiya igama elinguYohane. Uthi umyalezo ophuma ezulwini usiza nengilosi, uthi lo uyakuba mkhulu emehlweni kaThixo. Zihlobo zami ezithandekayo, umsebenzi esibizwele wona njengabameli bakaKristu ukwiprogram yasezulwini, umuntu ngamnye owenza lo msebenzi, umuntu ngamnye okuluhlu lwabameli basezulwini, uThixo umbeke eprogramini yakhe yaye nomsebenzi ekufuneka ewenzile. NoJohane umsebenzi kwakufuneka ewenzile wawuseprogramini kaThixo. Wayibhala uThixo iprogram yakhe engekazalwa uJohane. Uthi kuYeremiya, ndingeka kubumbi embilinini nasesizalweni sikamama wakho ndakwazi okokuba unguYeremiya. uThixo wayazi kwangaphambili okokuba ngeli xesha uzawube esibeke kule ndawo asibeke kuyo njengabameli basezulwini. Sibona elibhaku lasezulwini, sibona lo mmeli kaKristu emva koko eshumayela indaba ezilungileyo ngokwengxelo kaLuka chapter 3 uyakuma Luka chapter 3 verse 1 to 20, nakuYohane nakuMateyu chapter 3 verse 1 to 12. Apha sibona uYohane ememela abantu enguqukweni. Sibona uYohane etsala abantu ebamemela kuYesu, ebatyhilela izinto ekufuneka ezenzile. Lo msebenzi awenzayo wokulungiselela ukungena kukaYesu, etshayela amabala, esenza ingabulazi gcawu, wakhwazwa kwimihla yeTestamente endala ngokwencwadi kaIsaya chapter 40 verse 3. Kwathiwa lo ngumtyenenezi wendlela, uzawulungisa indlela kulunge, elungiselela abantu isiganeko sokuza kukaYesu Kristu okokuqala ezokusindisa ihlabathi. Kangangoba kulo msebenzi wakhe sibona a powerful preacher, sibona umshumayeli ovuthiweyo eshumayela isigidimi esicace nakuthathatha. Sibona uYohane ezisa ubuKristu buzinkonzo. He brought forward the practicality of Christianity. Abesiza abanye bemana ubuzo kokuba sithi nina, athi uYohane funda ukwabela omnye ngalento unayo, suzigcina kuwe izinto. Beza ababuthi berhafu bebuza kokuba masithi nina, athi kuye sanuhambe niphanga abantu, sanuba ngamasela abantu, dizani ixabiso ngokomlinganiselo obhaliweyo, kuba into ye-corruption isuka kude. Yayikho nangamaxesha eBhayibhile into yabantu abanyolukileyo. Ndikholelwe xa ndisithi kuwe loo ngxaki inakho ukulungiswa lilizwi likaThixo, inakho ukulungiswa zindaba ezilungileyo. Ethetha kuze namajoni kuye, athi awufika amajoni athi sithi nina, athi uYohane sanuphanga abantu ngokubagrogrisa, yanelani yimivuzo eniyifumanayo kwixesha lokungoneli kwabantu. Isuka kude le nto yokungoneli kwabantu, kodwa ndiyambulela uThixo wamazulu ngelizwi
likaThixo emana ukuthi incwadi yendumiso lisisibane senyawo zami ilizwi lakho likukukhanya emendweni wami ilizwi likaThixo kwingxuba kaxaka exaka urhulumente namhlanje ewe kwingxuba kaxaka elizamisayo ilizwe apho kuphawuleka okokuba icrime iphezulu an ugly tide of crime continues to rise but we have the authoritative answer from the word of God sinempendulo ephuma elizwini likaThixo enakho ukuzisa isisombululo kuyazanywa ukunqandwa ubusela kodwa ubusela abunqandeki kuyazanywa ukunqanda ugonyamelo ii-constitutions zorhulumente zikhona courts of justice are there but the crime is running out of control iindaba ezilungileyo zinakho ukuyibamba icrime imenqi iindaba ezilungileyo zinakho ukuziguqula izimilo zabantu makabonge uThixo kaSiswayeli ukuba kuthiwa kwakwixesha elakhe lafuna ewe abameli bakaKristu abashumayela igospel in its practicality it is now amadoda nentokazi abazawusibiza isono ngegama laso bengoyiki kodwa bangathuka abantu leli xesha siphila kulo namhlanje amadoda nentokazi amele kushumayela indaba ezilungileyo umuntu uthi awunikwe ichance aska defende ibiography yakhe no the time is running out this is not the time to exalt your name to defend your biography the time we have is to exalt Jesus the Lamb of God that taketh away the sins of the world xesha sinalo ukuphakamisa imvana kaThixo ethwala isuse isono sehlabathi uYohane lowo wayemphakamisa uYesu ngalendlela wayemphakamisa ngayo uYesu osindisayo yilendlela kule mihla ibolileyo sisono ekufuneka simphakamise ngayo uYesu uthi ambhaptiza apha emlanjeni lakrazuka izulu wehla umoya unjengehobe yangathi kuyaduduma kwavakala ilizwi likaThixo lisithi lo ngunyana wami oyintanda endikholisweyo nguye xa uYesu enyuka ephuma emanzini ngaloo mini xa kwakubhaptizwa unyana kaThixo yabuya yonke iTrinity kwavakala ilizwi likaThixo God the Father uThixo ise kwabonakala umoya God the Holy Spirit usihla phezu kwakhe yaye uGod the Son ephakathi emanzini wazolula uYohane izandla zakhe wathi nantso imvana kaThixo ethwala isusa isono sehlabathi ngowona msebenzi esijongene nawo namhlanje okokuba singakhombi eziqwini zethu kudingeka amadoda ayakuma kwimida yaphakade xa ihlabathi litshabalala lizika esonweni athi nantso imvana kaThixo ethwala isusa isono sehlabathi kumadoda namankazana amokana nesono esingalawulekiyo nantso imvana kaThixo ethwala isusa isono sehlabathi kubazali abaxakwe ngabantwana ababhuqwa ziipilisi drugs I am saying behold the Lamb of God kubantu abaqhwalekileyo abafunyenwe zinqwaleko zelizwe ndithi kuwe nantso imvana kaThixo ethwala isuse isono sehlabathi ndithi kubantu ababombabo buvuthululwa yiCovid-19 ndithi nantso imvana kaThixo ethwala isuse isono sehlabathi korhulumente abaxakwe bubugewu abaxakwe lulwaphulo mthetho ndimile ndithi nantso imvana kaThixo ethwala isuse isono sehlabathi andinamandla andinamaphiko oh how I wish to have wings and land in the parliaments of this world and tell them that behold the Lamb of God
that taketh away the sins of the world. uYohane wamphakamisa uYesu esithi nantso imvana kaThixo ethwalisa isono sehlabathi ngenxa yamandla egospel awayeyiphethe uYohane. Ewe bathi abanye bakumjonga bathi ayingebi nguyena uYesu. Waphendula uJohane kwincwadi kaLuka chapter 3 verse 16 wathi hayi mna ndilungiselela yena ukhona omkhulu ozayo. Wow, wayethobekile uYohane, zange afuna uzuko ukuluthathela kuye kangangoba izihlwele zazisiza kuye. Kuthe ngoku uYesu awufika, uYohane njengoba ebechaza ngaye nje, uYesu awufika ebemalatha esithi nanku. Uthe ngoku uYesu awufika baqalisa abantu ukulandela uYesu. Zeza indaba ngabafundi bakhe ezithi ngoku lowa umbhaptiza uhlanganisa abantu abaninzi. Elalifu labantu abaninzi ebelikade lisiza kuYohane laqalisa ngoku abantu banqaba baye bephunguleka belandela uYesu. Kwacaba lento iyabaphazamisa abafundi bakhe. Ndithanda impendulo kaYohane. Uthi uYohane xa ebaphendula kuverse 28 uthi umsebenzi wami mna ndithunywe kuphela ukulungiselela indlela. Mna ndingumthunywa okokuba ndichazele nje abantu ngaye. Athi kuJohn chapter 3 verse 30 athi umelba yena ande mna mandinciphe. He must increase and I must decrease. Mandinciphe mna ande yena. Kuzothi emveni kokuba uYohane ezishumayele indaba ezilungileyo emalatha oyingcwele kaIsrayeli, emalatha ndikholelwe xa ndisithi kuwe njengoba ebemalatha nje oyingcwele ngoku emveni kokuba uYohane ezishumayele indaba ezilungileyo yaye uYesu esenza into zamehlo, suka uYohane wavalelwa ejele ngenxa yendaba ezilungileyo kuba isono ebesibiza ngegama laso. Kangangoba kwakukho inyala kwanenyundululu elalisenzeka kanye endlini kaHerode, uHerode Antipas lo wayephethe. Kuba ngamanye amaxesha umuntu onegunya uye acinga bafanele unalo negunya lokwenza nantoni na, unalo negunya lokwenza isono nanjani na. uYohane wayikhalimela lento. Ngenxa yokuba uYohane eyikhalimele lento kwacaca uba uHerode umva kamandi uYohane kunjalo nje unqwenela ukuzilungisa ezindawo. Kodwa ngenxa yoba wayehleli kunye nenkosikazi yomntakwabo uPhilip, kwacaba inkosikazi le inengqumbo ngakuYohane, yazama icebo lokuba uYohane makavalelwe ejele. Ngokwencwadi kaMateyu chapter 11 verse 1 to 19 uYohane wavalelwa ejele ngokwecebo likaHerodiya, inkosikazi yomntakwabo Herode. Wavalelwa uYohane ejele. Lathulwa izulu ingathi alikho, lathulwa izulu kwathi xhwaka kangangoba uYohane kwacaca uba ngoku nabafundi bakhe bayeza bayabuzisa kazi hamba iintsuku asejele lo Yesu ebethetha ngaye engezi ukuza kumkroba ejele angenelele. Kwathi xhwaka ngoku kuthe kwauba kuloo meko injalo, he also suffered the fits of doubts. Waqala naye wangenelwa kukuthandabuza. Simbona ethuma abafundi bakhe ababini okokuba makayokubuza okokuba ingaba unguyena uMesiya lo ebelindiwe okanye silinde ozayo. Ebesanda ukuzolula izandla zakhe phezu kweJordani esithi nantso imvana kaThixo ethwalisa isono sehlabathi. Wabubona ubungqina
uphumela izwini likaThixo, wawubona umoya oyingcwele usihla njengehobe phezu kwakhe. Wambona unyana kaThixo, wathi nantsi imvana kaThixo. Kodwa ngoku kuthe kwawungena umngeni onje, waqala wathandabuza. Kholelwe xa ndisithi kuwe, uSathana uye asityhalele kumathafa entandabuzo, silithandabuze ilizwi likaThixo. Injongo yembandezelo, injongo yenkathazo eyehlela ilungisa kukuba umntu athandabuze ilizwi likaThixo, esuke apha kuThixo. Lelo xesha kanye funeka sime sixelise uYobhi xa wayexelela into ezininzi, wathi nokuba sele ndityakatya ndawulinda kuye, although he slain me, I will wait upon him. Ndikholelwe xa ndisithi kuwe, uJohane wathumela abafundi ababini kuYesu okoba makhe bayobuza okokuba unguyena. Zagaleleka ezindwalutho zimbini besuka ejele kuJohane, bafika bamchazela uYesu okokuba bathunywe nguYohane. UYesu emva koko babemchazele, uYesu akabaphendula, waqhuba umsebenzi wakhe, wenza into zamehlo. Imfama zazibona, iziqhwala zazizilahla pha ii-crashes, ziphiliswa lilizwi likaThixo. Amahlwempu ezishunyayezwa iindaba ezilungileyo. Imfama evulwa amehlo, abafileyo bevuswa. Kusenzeka izinto zamandla ezingenakwenziwa ngamachule namachelezi elilizwe, ezingenakwenziwa ngamakrwele namagqirha nogqirha namagqwirha, you name them. Onke amacebo abantu akanawukwazi ukuzifeza eza ngxaki. YayinguYesu esazulwini ephilisa, esenza imisebenzi yamandla. Bahlala apha babukela. Kholelwe xa ndisithi kuwe, lithe ilanga xa lingcanca emva kwemini xa mathunzi enabi lilanga lisiya kunina, waqala uYesu wajika wajonga kubo, wathi uYesu kubo, ambani niyokumbikela uYohane oko nikubonileyo. Zangathi uYesu ambanoxelela uJohane okokuba ndiyeza, hayi, wathi hambani niyokumxelela uYohane oko nikubonileyo. Hambani. Zihlobo zami ezithandekayo, uYohane kweso sisele wayekuso, kuloo ntolongo wayekuyo, ingxelo eyafika kunye nabafundi bakaYesu eyayisithi iziqhwala ziyaphiliswa, abanezifo izifo ziyaphiliswa, abafileyo bayavuswa ekufeni, iidemoni ziyakhalinyelwa zitshize zihambe, amahlwempu ayashunyayelwa iindaba ezilungileyo. Ezo ndaba zazanele okokuba uYohane zimgcine esentolongweni. Zihlobo zami ezithandekayo, singayazi into okokuba xa uSathana esifake ezingxakini, esifake ezintlungwini, kubalulekile okokuba singazilibali izinto uThixo azenzileyo izolo, singazilibali iziganeko zamandla zokuhlangula kukaThixo. Nobukweyiphi imeko, uThixo uba kayisusi imbandezelo, ungena nawe embandezelweni. The Lord is our strength and our refuge, ever-present help in times of trouble. uThixo ulihlathi, uligwiba kuthi embandezelweni, ufumaneke eluncedo kunene. uJohn wahlala apho ejele, abuya amandla, wazola uJohane. Uthe ehleli apho elindele uba noko xa kukho isigidimi esisuka kuYesu mhlawumbe ethubeni uzawuza. Instead, the last footsteps he heard zingena esiseleni sakhe, yaba zizingqi zendoda
eyayizokumqhawula inhloko. Kodwa yathi ifika le ndoda izokumqhawula inhloko, yafika uJohane inzipho ezifake zatshona ebambelele elukholweni lakhe. Makabongwe uThixo kaIsrayeli ngobomi bukaYohane. Makabongwe uThixo kaIsrayeli. Kholelwa xa ndisithi kuwe, bathe bawujika abafundi bakaYesu besisa ingxelo emveni koku Yesu waxelela aba bantu sebevile indlebe zishushu okokuba uYohane lo wayebhaptiza uYesu usejele, ndiyethu uYesu akamkhululi. Ndikholelwe xa ndisithi kuwe, uYesu wathetha ngoJohane kwaba bantu ebuyisa ingqondo zabo okokuba uyayazi uba uJohane usejele. Wabuza umbuzo othi, naniyakubona ntoni nentlango? What went ye in the wilderness to see? Naniyakubona ntoni nentlango? Ingaba naniyakubona ingcongolo izanyazanyiswa ngumoya, according to the book of John chapter 7 verse 24. Ngeli xesha uYesu athi naniyakubona ingcongolo izanyazanyiswa ngumoya, iJordane le yayiphahlwe zingcongolo ezazimana ukuzanyazanyiswa ngulo moya. Njengoba ebabuza lo mbuzo nje, ezingcongolo athetha ngazo zizanyazanyiswa ngumoya yayizinkokheli, yayingabafarisi, yayingabefundisi baloo mihla abayechasene kunye noYohane. Babezanyazanyiswa ngumoya wenkcaso, ngumoya werhatyi. Uthi xa ethetha uJohane, uYesu ngoJohane uthi, naniyakubona ntoni nentlango? Ingcongolo izanyazanyiswa ngumoya. Aphinde kwakhona kuverse 25 athi, naniyakubona ntoni na entlango? What went ye in the wilderness to see? Naniyakubona umuntu onengubo ezintofontofo, naniyakubona umuntu onxiba ingubo ezimbejembeje. Ngelo xesha uYohane iathaya yakhe yayihlangene kunye nesigidimi sakhe zazingaqabani. Ndikholelwe xa ndisithi kuwe, uYohane wayenxibe ingubo yenkamela kunye nombhinqo wentlonze, iathaya eyayinxitywa nguEliya ngemihla yakudala. Wayenxibe uJohane lo athaya eyayinento yokwenza kunye nalo msebenzi uYohane azokwenza. uYesu uphinda kwakhona ubuza umbuzo uba, naniyokubona ntoni na entlango? Umprofethi athi awugqiba uYesu athi kuye, omkhulu kubaprofethi bonke akakho omkhulu kunoYohane. uYohane uhleli nje ixeshana elifutshane. uYohane into abangiba kuthiwe yena kafani kunye nabanye abaprofethi. Abanye abaprofethi o-Isaya bebekhwaza ngo-Emmanuel kodwa zange bambone, kodwa yena uJohane wathetha ngoYesu, wambona wade wambhaptiza. Zihlobo zami ezithandekayo, ndiza kuni namhlanje ndisithi kuni, njengoJohane wakudala sithunyiwe ukuyawushumayela iindaba ezilungileyo. Zihlobo zami ezithandekayo, iindaba ezilungileyo ziyasithoba. Anoyolo amadoda nentokazi ajongwa lizulu, abavume okokuba bakhulu emehlweni ezulu. It is important to receive greatness in the eyes of heaven. Kubalulekile ukufumana ubukhulu emehlweni ezulu kunokufumana ubukhulu ebantwini. It's better to be the choice of heaven in any position you occupy in the church than to be the choice of the people. Kungcono into yokuba ube kule position ukuyo awuthandwanga ngabantu kodwa lizulu elikuthandileyo ukuba ube lapha, kuba abantu ngale ndlela bakunyuse ngayo yile ndlela baza kukuthoba ngayo. Ngelishwa namhlanje abantu bangxamele
ubukhulu lo mkhwa wokunyolukela izikhundla ubhuqa nenkonzo lekhwash yokunyolukela izikhundla ibhuqa nenkonzo namhlanje. Abantu bafuna ukunyuka ngabanye, kunzima, abantu bafuna unyuka. Libe izulu kwelicala lihleli kwinto enye ethi onganga mkhulu makazithobe. Zange siyikhumbulele okokuba into yokunyolukela izikhundla ingaze iphazamise namadoda athanjisiweyo. Siyambulela uThixo ngobomi bukaYohane awayephila ubomi obuthobekileyo kangangoba wamkhulu emehlweni kaThixo. It's better to be great in the eyes of heaven than to be great in the eyes of men. Kungcono ukuba mkhulu emehlweni kaThixo endaweni yokokuba ube mkhulu emehlweni abantu. Weliqhwangusha ngokwencwadi kaMateyu chapter 14 verse 6 to 12 yaqhawula inhloko. Emveni koko beza abafundi bakaYesu bazosithatha isidumbu sakhe. Emveni koko babikela uYesu. Ivesi yam yokugqibela ikwincwadi kaYohane chapter 10 verse 41. Kweza babaninzi kuye bathi uYohane okunene akenzanga namnye umqondiso, kodwa ke zonke izinto awazithethayo uYohane ngaye lo zazinene. Bathi abaninzi bakholwa kuye khona apho. uYohane wawenza umsebenzi awayobizile. Enye yezinto eyayibanga uYohane abe mkhulu emehlweni ezulu kuba wayewazi umsebenzi awubizelweyo yaye wawenza. Wasamkela isikhundla izulu elambeka kuso, wayamkela indawo izulu elambeka kuyo. He was placed in a humblest level, but uJohn akazange anyolukele indawo esibhedele. It was not for him to be in the archives of the institutions, theological seminaries in Jerusalem. Yayingekho kwakhe ukuba abekho kuluhlu lwe-students. My God undertook his training, and John received his theological training in the wilderness. Izulu lamqeqesha ngokwalo kuba awukwazi ukwenza umsebenzi kaThixo ungafundanga, kufuneka ugqithe eklasini. Izulu lavula a special classroom in the wilderness. It was not for John to enjoy the pleasures of the city life. Wayahlala entlango. uJohn akazange abufumana ubuntofontofo bokuba sezixekweni nokonwabela impucuko ezixekweni. Wayesentlango. It was not for John to sit in the banquet tables. Zangayinikwe into yokuhlala kwizithebe zembeko nezidlo. Wayesitya ubusi nenkumbi zasendle. Elapho uJohn, ozihlobo zami ezithandekayo, it was not for John to occupy the highest position in the church. It was not for John to sit in the soft and moving chairs in the offices. It was not for John. He was in the wilderness. And wayamkela lento akazange akanvasele sikhundla, akazange aleke sikhundla. Although he was famous, but akazange uJohane aleke isikhundla. Hlobo zami ezithandekayo, kangakuba ndikholelwe xa ndisithi kuwe, it is very dangerous ukuleqa iposition, kuba xa uyileqa iposition banintsi abantu ozabagila nozabenzakalisa apha endleleni. It's better isikhundla sikhangele wena. But uJohn wayemi ngento enye yena, mna ndingulizwi lodandulukayo
entlango. Bhayibhile yami endigqiba kunifundela yona ithi it was not for John to perform signs and miracles. Ewe yayingekho kwakhe okokuba enze imimangaliso yamandla, kodwa although lo mfo walala engashiyanga nephepha, akonomgca awubhalayo uJohane, akonomqondiso awawenzayo, kodwa abantu banika ubungqina bathi ngoJohane, ewe zangenze mqondiso, zangenze, kodwa yonke into ebeyithetha uJohn ibiyinyaniso ngaye uYesu. Ngenxa yobungqina obeza noJohane abantu bakholwa. Dear brothers and sisters, we are called to be Christ's ambassadors. Singqine ngoYesu, singabameli bakaYesu. Into yokuba noba sesilela ubuthongo bokufa bashiyeka abantu bengqina. Ngeli xesha sihlobo zam zithandekayo, banina ozimisayo etshatshalazweni othi njengoYohane wakudala nam ndiyakuma namhlanje. Ithi incwadi ethi The Desire of Ages, page 101, paragraph 2, in preparing the way for Christ's first advent, he was a representative of those who are prepared, a people for our Lord's second coming. Banina namhlanje ozimisayo othi nam njengoJohn wakudala kule mihla ndiyakuma kulungiselelwe abantu balungiselele ukuza kwesibini kukaYesu Kristu. Uba ukhona otshoyo othi nam ewe Nkosi ndiyavuma, here I am, send me, I will go, ndiyakuya noba sekumnyama entla. Ukubutsho ndicela okokuba uphakamise isandla, masithobeni inhloko ngomthandazo. Dali wezulu nomhlaba nolwandle, siyabulela ngobungqina bebali nobomi bukaYohane obumele Nkosi thina namhlanje. Sincede Nkosi lamandla owanika uJohane, nathi Nkosi sibhinqe samandla sezulwini, sizinikela kuwe ngenxa yelizwi. Ezi zinto ndizicela ngoYesu